صباح الخير، السلام عليكم، bonjour، hasta la vista، hello. How are you? Fine, thanks. And you? Bonjour, c'est خالتي Tamani qui vient vous embêter dans la journée. راكم تشوفوا le décor تاع فوقيرتي، راكم تقولوا elle est malade، مسكينة عندها psychothérapie ما راحتش. ماني نشرب الدواء لا والو، الحمد لله. جا البرد، جا البرد، جا البرد، 14 degrés. Heureusement, c'est le froid, comme on dit, du ciel, c'est pas le froid تاع القلوب, hein, parce que j'aurais à redire. Hein. Moi, je comprends pas. وعلاش ma meilleure ex-amie, bon, de la politique il y a très longtemps, très très longtemps, de la politique مع وليدها. Parce que كانت تحقر فيه، تضربو، كانت moi je me suis pris d'amitié مع sa belle-fille. Sa belle-fille ولا واحد القفة هكذايا. Très gentil, très sympa et tout. حكيت لها واش كانت حبيبتي تقول لي عليها. جابتني برا من دارها. وحبيت نعاود نولي ليها parce que في دارها كي مزال politique تقرا et tout، وانا c'est ça qui me motive dans la vie. La politique. Alors comme تقولوا على دارت هكذا، parce que عندي l'arthrose cervicale، عندي bec ماشي de perroquet، de moineau. Et cerveau de Einstein. يا اختي حبوا يديروا لي la minerve هذيك، قلت انا ندير la minerve traditionnelle. J'ai رحت parce que دوكا شفتهم في بومعطي. قلت ما نقدرش لدبي، ما نقدرش، ما نقدرش هدايا. Donc درت زيت الزيتون هنايا في الحنجره. J'ai fait des massages, j'espère que ça va aller bien. ولا عندكم des petits trucs تاع كيما يقولوك دواء عرب ولا je sais pas، نتوما تعرفوهم ولا contactez-moi. Eh. Bon, واش حنقول لكم؟ Plus sérieusement, parce que je vous aime beaucoup, نتوما بناتي، نتوما ولادي. So and so and so. J'ai reçu la lettre، قلت لكم اليوم c'est la partie conseil تاع تماني، نديرها une fois par semaine، وليت ما نقدرش مع الكبر، la ménopause وكاع خلاص. وشنو la ménopause؟ في الاستقلال درتها، يعطيك ضربه يا اللي ما تزوجيش، toujours ma fille. العارم 27 ans de supportage من عندي، plus toujours rien، elle a rien. اي ما نسقم روحي، on sait jamais، يشوفني جار ب les jumelles et tout ولا بيقرعجو. ايه سكون dans un immeuble، انا هكدايا بصح يقادروني غير الحاجه الحاجه الحاجه. Alors voilà، بعثت لي وحده اسمها صفا نميمه، c'est un prénom نميم نميمه. Chère tante Tamani، نقراها. Voilà, j'ai un problème, je suis amoureuse de mon amant et je déteste mon mari. Que faire pour devenir heureuse? Surtout que mon amant, il veut se marier avec moi dès qu'il aura divorcé, moi aussi. Attention, les amants mariés sont des petits salauds. Dès que tu vas te libérer de ton mari, qu'est-ce qu'il va faire? Surtout que tu as 11 gosses. Hein. Qu'est-ce qu'il va faire? يعطيك coup de pied، يبعتك عبالك وين؟ ماشي البيلام ولا يبعتك بعيد بعيد، تروحي لبوسطن تشوفي Céline Dion غيني. Ça va pas la tête. Tu as ton mari, elle précise, mon mari est un alcoolique, un schizophrène, un psychotique. Il est violent, il m'a donné pas mal de coups, je ne vis qu'avec un seul œil. Parce qu'un jour, en s'énervant, il a voulu me tirer les oreilles, il m'a tiré les cheveux et ensuite il m'a dit نحيلك حاجة عزيزة عندك, il m'a enlevé le lobe oculaire. Dans ce cas très précis, mélange deux points à la ligne, une gousse d'ail, شوية شيح، شوية سكنجبير, deux dosettes de javel pure, une bouteille d'esprit de sel. Voilà. ديريها له في قرعة، يحب الحمود، elle a précisé. خلطي بالحمود، خليه يشرب، فهمتي؟ في غيابك، c'est-à-dire انت عندك un alibi كي يموت. وهداك l'amant بعتي لي la photo تاعو، بعتي لي تفارو ونشوف مع هذيك la voisine اللي ماشي انايا خاطيني هاد les trucs، نقول لك ولا يدوم ولا ما يدومش. صح انا amant marié c'est toujours و elle précise, ça fait 15 ans qu'elle est avec l'amant. Donc عندنا la lettre تاع موحى، موحى gentil garçon. Multirécidiviste, agression de femmes, vol de voiture. Il a fait 16 ans de prison. Il est rentré à 16 ans, il est sorti à 32 ans. Il recherche une ex-taularde pour un mariage وين يتفاهموا، هي تحكي له على السيلون وهو يحكي لها على السيلون et tout. Voilà, si vous êtes intéressé, vous faites quelque chose. Sur ce, حابطة حابطة نلبس، ندير اجاري، ندير حايكي ونروح ندير كش من des politiques في les étages. Donc نرمي une boîte de yaourt, c'est-à-dire vide، حشاكم، تفو، نزق فيها قيو قيو قيو، وصل هادي عندي الاوكي ولا قيو قيو، وكش ما ندير politique مع la concierge ولا حبيت نطيرها. Sur ce, je vous souhaite une bonne journée et je vous dis merci d'exister. انتم حبابي وناسي، انتو حبابي وناسي، وانتم عزاز عليا كي الشمس، كي الشمس والقمرون. J'ai envie de manger القمرون. ابعتولي. Donnez, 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 flexez-moi, donnez tout à moi, je n'ai rien reçu. Hein.